Kukang. Kukang cucuk, mimping, gelas dengan duit. Kukang ini tanda makan kelebaran. Makan kelebaran dulu acara nikahan Suli. Kedua, ni mimping. Mimping ini pengamitan. Pengamitan dua baik usaha dengan kita dalam bujang. Oke, uluk Dek Suli ni, ya, detik hari itu sebelumnya masuk ke rumah kita dengan bujang. Ya, detik hari itu seterusnya, uluk Dek Suli ni diminta pemesan terbuka sementara. Terus mik gelas. Gelas setengah lusin. Ini tanda kena bilangan dengan dua mempelai dan kita dengan bujang. Dengan mulia mik duit 20. Duit ini tanda berterima kasihan uluk tuan rumah dengan kita segala dengan bujang. Mulai yang awal sampai akhir, alhamdulillah, acara ini lancar. Demi sakit halangan rintangan. Mungkin nanti kasih dapat penyampaian. Demikian sebagainya, itulah hidangan prasmanan. Kita makan dulu. Bentonglah. Kakak. Satu.